Tamsalt-agi, wid teɛna temsalt, i Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, si tenmehla n lumuṛ n ddin d lawqaf. Zakat, umi qqaren nekni leɛcur, tagi d tagejdit n ddin. Ṛebbi subḥanahu iferḍ-itt-id d lferḍ, di layat aṭas, tɛedda 30 aya di Lqur'an Lkarim, anda Ṛebbi iqqar-d: "وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة", anda nniḍen iqqar-d: "خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها", anda nniḍen ittbeyyin-d kadalika aytmaten belli zzakat-agi, leɛcur, tettruḥu ar imeɣban, ar lmasakin: "إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها". Akkagi hma i k-id-ifreḍ Ṛebbi subḥanahu, i wakken ad afen imeɣban acu ad. Ama aseggas-agi, acu n ddin, tḥedded nniṣab, axaṭer i wakken yiwen ad izekki, ilaq ad yaweḍ nniṣab. Nniṣab, yeɛni d idrimen, ad d-ijmeɛ akk idrimen-is, ad iwali ma yessaweḍ-iten. Aseggas-agi, nniṣab 50 melyun u 150 alef ṣuntim. Win yessawḍen, yeɛni, nniṣab-agi, iɛedda fell-as useggas, ilaq, iwi-d lḥal, d lwaǧeb fell-as, i wakken ad issufeɣ leɛcur. U wacu ara issufeɣ? Ad issufeɣ 2,5, meqqar 2,5% di irkelli idrimen i yesɛa. U ṭabɛan ilaq ad yili iɛedda fell-as wass, aseggas n lhijri. U ad yili d ccerṭ nniḍen, ad yili yesɛa ara umi qqaren akridi neɣ dduyun, axaṭer ilaq ad yefk dduyun, tumma ad iḥseb acḥal yellan. Ula d Nnbi ucbiḥ, illa asmi t-isteqsa Ǧebril ɛalayhi ssalam, acu-t ddin lislami? Inna-yas: "الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة." Lmeɛna-ines, ineslem d win, yeɛni, yumnen s Ṛebbi subḥanahu, yettẓalla, u yettɛeccir, ay yessufuɣ zzakat. Ihi akka ay atmaten, kul aseggas, ma d-yaweḍ ccher-agi n Muḥeṛṛem, inselmen irkelli ttɛecciren, ssufuɣen zzakat-agi i wakken ad taweḍ ar imeɣban. U tani zzakat-agi, acu n ddin, yesɛa umi qqaren ṣṣenduq zzakat, win yufan anda ad tt-issufeɣ, ad tt-yawi ar lǧameɛ i wakken ad tt-yefk i limam, ad taweḍ, ncallah, ar imeɣban, ar widak ixuṣṣen. U s wayagi i d-newweḍ ɣer taggara n wamis.